2025 kum July tha ni 3 ni, Nipi aw ni 4 ni, nisim tha an pan i thalahnatu Lai Thiangtho mun. Samlate a ngui lian 63, a ngui no 1 pan 11. Pathian awng, nangma in ka Pathian na hi a, nangma kong thangai hi. Ka nuntakna buppi-in nang hong dei hi. Tui om ngawl mun ko leitul sate in tui a du bangin ka tha in nang hong du hi. Inn thiangtho sungah nang hong musak tan, nang sia bangzah in minthang a thahat cihsia hong musak tan. Nong itna kipsia nuntakna sangin phazaw hi. Tua ahi kom nang kong pawh tu hi. Ka nuntak laiteng lungdam kong ko tu hi. Ka khutte lamto in thu kong ngen tu hi. Ka tha in kibuailamna an ne-in lungkim tu a, pawhna lungdamna late nang kong sah tu hi. Lupna tungah ka lup ciangin nang kong phawk a, zankhuatea in nang kong ngaihsun hi. Bang hang hiam cihleh nangma in a tawntungin kei hong hupa na hi hi. Na thakhui i lim nuai-ah lungdamin la ka sa hi. Nangma kong luai a, na khut in hong kiamcing hi. Kei hong thatlum nuamte mithi khua zuansuh tu uh hi. Ngal kisimna sungah amate kithatlum tu a, ngepuite in a luangte ne tu uh hi. Pathian in ama zawna pia ahi kom, kumpipa a lungdam tu hi. Pathian min tawh kamciam a piate in ama pawh tu a, ahi hang leilot theite kam kihuhsah tu hi. Nong itna kipsia nuntakna sangin phazaw hi. Tua ahi kom nang kong pok tu hi. Samlate a ngui lian 63, a ngui no 3. Eite a tu a thiampo i a thiampo Jesu. Kennedy Blake sia phittumpa i a khakbel khutlapna tawh 2024 kum Olympic numeite kibuan kimaina pan champion suak hi. A khutphiakte ni ngawmkhawmin lamto a, vantung ento in Pathian pok hi. Thudawpte khat in kum 3 sung a khantona thu dong hi. Tua nu in a pumpi thatang tawh a sinnate son ngawl a, Jesu tawh a kinai taktakin ka om hi ci hi. Christ sia kumpipa in hong pai kik tu a sanna, midangte i a upna tu a thangsak ahi hi. Hih bang zawna lian khat ka tangtut theina sia Jesu hang bek hi ci hi. A dang thu kidoknate ah Jesu sia kei a tu a thiampo i a thiampo le ka nuntakna sung a pha thiampo i a thiampo ama hang hi ci-in thuman takin thangsak hi. Pathian a bulphu nuntakna khat bek thangaina in David i thupulakna Samlate a ngui lian 63 sia kilangsak hi. Ama a bitphuapa nasiatak a thangaina sia tui a du bangin ka tha in nang hong du hi ci hi. David in Pathian mu in ama thahatna le vangliatna mu hi. Tua zawk ciang thu ngen a, bang hang ziam cihleh nangma in kei hong hupa hi a, na thakhui nuai-ah lungdamin la ka sa hi. Nang kong luai a, na khut in hong kiamcing hi. David a tu Pathian sia a thiampo i a thiampo ahi hi. Eite i nuntakna in Jesu sia i paulap i neisa thiampo i a thiampo ahi ciangin nuntakna hong hun Pathian tawh kimialhiakna midangte tungah a laksawn meivak bang i hi thei hi. Christ sia nang a tu a thiampo i a thiampo ahina na nuntakna sungah bang lampi tawh hong lak ziam? Ama sia na kumpi ahina na pualakna tu bang ki-apna na kisam ziam? Ka it Jesu awng, nangma bek ma ka na thiampo i a thiampo na hina tawh thuman takin hong nungtasak in.